Jeden start. Prawiej do końca. Prawiej do końca. Długa prosta. Długa prosta, szykana od lewej. Szykana od lewej. Lewo za bramkę. I prawy nawrot za dwie beczki. Wypuść prosto w bramkę. Lepiej dwie bramki. Półpek w prawej. Prawy na dół. Na dół. Lewą bramkę. Do prawej. Lewy nawrót. Na dwie barierki. Prawy na dół, na szczycie, barierka od prawej. Barierka od lewej, barierka od prawej. Lewy przez bramkę, dokładnie. Prawy za dwie bramki. Lewiej, barierka od prawej, barierka od lewej. Prawej. Co? Nie, dobrze pojechałeś. Już nie mieliśmy czytane jednej. To mieć barierkę od prawej, barierkę od lewej i jest meta. Nic więcej nie było. Siema. 1,49 czas, ale taryfę podróż. Tak mi się zdawało. Pomyliłem od lewej od prawej. Kurwa.